Nan zate hmai ah ka dir ca ka lawm tuk. Bawipa mi thangṭhat si ko seh. Kan nu le pawl le kan pi le pawl zong Bawipa simin kan chawnh hna. Kan pa le pawl zong kan chawnh hna. Tutan ah Australia na rat ahcun ka inn ah na tlung lai tiah ka timi vialte zong kan chawnh hna. Bawipa min in nan innchungkhar ah kan tlung tiah ka rak ruah cia dih lai i inn kip ah tlun ding le zan khat riah ding ah thawngṭha rak chim ding ah a rak ka cahmi nu le vialte, pi le vialte le pa le vialte zong tin simin in atu ah nan sinah ka phan tiin ta ka van chim ta duh. Hi kan biatlangpi pehtlaihnak vialte an thi cuahmah khakha Mirang holh ka vun chim ta lai mu. The high cost of disobedience and obedience. Nihin ni ah nawlngai timi le nawlngai lo timi hi a man a tam taktak. A man tam taktak. I Mirang holh high cost an ti. A man tam tuk liam a si. Nu le pa le fale karlak ah nawlngai lo ruangah nu le pa nih fale caah man an pekmi a tam tuk. Cu bantukin nu le pa le caah fale nawl an ngai caah nu le pa le nih an fale caah amu investment an tuahmi azin an pekmi tam tuk. I nawlngaimi caah cun investment kan tuah tin nawlngaimi caah cun Kawl holh azin hi mu hram tampi kan bunh piak tiah bia kan chim i nawl a ngai lomi caah cun nawl ngai lo hram bunh piak si ti loin nawl ngai lomi caah cun tam tuk kan sung tin biakhiah si. Bawipa kan Pa kan Pathian zong nih hin nihin ni ah vawlei mi nawl kan ngai lo ahcun vawlei pi thil a pekmi tam tuk a sung. Cule nawl kan ngai ahcun thluachuah pek kan duhmi tam tuk kha investment kan ti lai mu hram a kan bunh piak. I tuzan ah Bible ca te ka vun chim ta tuah lai mu. Jeremiah ngan pasarih hme pariat chungah a chimmi te. Jeremiah nih zei a ti? Jeremiah ngan pasarih hme pariat chungah Kawl holh leng in ka vun rel lai, Lai holh zong ka rel chih lai mu. Kawl holh a ngaimi nan um caah kha tuzan ah Kawl holh theimi hna caah cisan de Kawl holh in cisan. Cisan timi cu Lai holh in cun zoh tuah, look, but look, zoh tuah u. But look, you are trusting in deceptive words that are worthless. Mirang holh in mu. Kawl holh ka mun le ahcun cisan ten do di တန်ဖိုးမရှိသောလှည့်ဖြားသည့်စကားများကိုယုံကြည်ကိုးစားမိသောကြောင့်ခါ Lai holh ka vun chim lai mu. Zoh tuah hlennak bia tam tuk nan zumh caah nan lungthin a man um ti lo. Hlennak tam tuk nan zumh caah nan lungthin kha a man a tum dih ee. Cutikah le si pehtlaihnak vialte rawk dih kha. Cucu tuzan ah ka van chim tuah lai mu. ငြိမ်းချမ်းရေး tiah Kawl holh an ti. Kawl nih Laimi nih cun Kawl holh thiammi nih an Bible caan rel tikah ငြိမ်းချမ်းရေး timi kha chim ti lo ငြိမ်သက်ခြင်း tiah an ti. Siaji Jurutan nih Kawl holh in ငြိမ်သက်ခြင်း peace ခါ ငြိမ်သက်ခြင်း tiah leh caah Kawlmi Khrihfa vialte cu ငြိမ်းချမ်းရေး kha an duh lo ငြိမ်သက်ခြင်း kha an duh. Hi ငြိမ်သက်ခြင်း timi sullam cu peace cu a si ko ee sinain ငြိမ်းချမ်းရေး kha an duh ti lo. ငြိမ်းချမ်းရေး le ငြိမ်သက်ခြင်း dah a dang. ငြိမ်သက်ခြင်း timi cu zuri bantuk ṭhu sawsawh ngakchia te ṭhu sawsawh zeihmanh thazaang chuah lo in ṭhu sawsawh palang te hna cabuai cung kan chiah sawhmi hi ငြိမ်သက် deng mu tha chuah lomi kha tha chuah lo in cawlcang lo in ummi kha ငြိမ်သက်ခြင်း kan ti. ငြိမ်းချမ်းရေး si lo tha tampi chuah hnu ah ngahmi daihnak khi lungthin thazaang tampi chuah ruahnak thazaang tampi chuah fimnak tampi chuah tangdor nun tampi chuah nun tampi chuah hnu ah ngahmi khi khi ငြိမ်းချမ်းရေး kan ti. Cu tikah tutan ah ငြိမ်းချမ်းရေး မရှိခြင်းအကြောင်းရင်းဟာ daihnak um lo a hram cu ti pehtlaihnak a rawhnak a hram cu ti zeidah si deceptive words hlen hmangmi ling le hliahphia chin kha nan zumh caah si ee. Cucu tutan ah nan sinah ka chim duhmi si. Zeiruang ah dah minung hi zumhnak kan thlau? Zeiruang dah minung hi zumhtlak sinak kan thlau? Zumhnak cu faith tiah mirang holh an ti, Kawl holh in cu ယုံကြည်ခြင်း mu. Cun zumhtlak sinak cu mirang holh trust tiah an ti, Kawl holh in mu ယုံကြည်ကိုးစားခံရမှု. I trust timi zumhtlak sinak le ယုံကြည်ခြင်း zumhnak cu zeidah lo zumhnak cu a thawknak si. Zumhtlak sinak cu a laifang si. Zumhtlak si cu a donghnak. I cu pathum a um lo ahcun biakam ser ngam si lo. Covenant timi tuah khawh si lo. I covenant timi biakam um lo poah ahcun pehtlaihnak cu an rawk thluahmah ko lai, an thi cuahmah ko lai. Pehtlaihnak a rawk ahcun ti zeidah a ra? Ṭihnak lungput a ra. I ṭihnak lungput cu mirang holh fear an ti. Fear cu Lai holh in ṭihnak lungput ti ko si mu. Ṭihnak lungput. Ṭihnak lungput cu ti minung khi na zoh si ahcun ti ṭihnak lungput an ngeimi na hmuh lai ee ti. I atu ah Kawlram ah cun atu hi Rangoon ah ka um lio si Kawlram pumpi hi ṭihnak in an khat. Ṭihnak lungput an nei. I atu zong hi tacian si, tacian a dih ahhin ṭihnak lungput lawng te an ngei. Atu nihin ni 20 ni ah cun minung ṭihnak lungput ngeimi kha Kawlram pumpi an tam tuk cang. Zeiruang ah ṭihnak lungput an ngei? Ṭihnak lungput ngeimi hna cu ti hi pali ruang ah hin ṭihnak lungput a ra ai ti. Zeidah pali cu pakhatnak your sadness increases. Cucu Lai holh kawl hang cun mimi ye won ne che tu pua la re. A nye chin tu pua la re. Na lungput ah khan nangmah le nangmah naa zaangfahnak kha a karh chin lengmang. Kha a karh chin lengmang ahcun ṭihnang na khat lai ti. Zeiruang naa zaangfah nawl na ngai lo caah. Mana khan do caw ko ko tana chin la re. I cucu ṭihnak cu ti nawl ngai lomi nih an co. ကြောက်ရွံ့ခြင်းဟာမနာခံသောသူများကဆွတ်ခူးရတယ်။Pahnihnak your complaining increases. Zeidah si ti na ṭih hnu cu nawl na ngai lo hnu cu lungtlin lonak lawng te kha karh lai. Na lungtlinnak khom ti lo lungtlin lonak karh lengmang lai. Your complaining will increase. Na lungtlin lonak kha karh chin lengmang lai. Na ka lungtling lo ka lungtling lo ka lung na lungtlin lo hnu cu ṭihnak na khat thluahmah ko lai ti. Pathumnak You start second guessing. Cu si ti si ahcun na lung chungah khan a si hnga maw, a si hnga maw timi a ra lengmang lai. Kawl holh in cun hoka hoba mala guessing na guess hoba mala lu tandaya sei ne ami na mi khun thawa me na lung chungah khan mu lung awṭawmnak in khua na khan lengmang lai. Cucu pathumnak palinak cu you want to go backwards. You want to go backward timi cu hnulei kir kha naa tim lengmang lai. Hnulei kir aa timmi hna cu ti nawl a ngai lomi an si ti kha Kawlram pi ah tu hi ṭihnang an khat dih. Zeiruang ah nawl kan ngai lo caah. Aho nawl na ngai lo ti ka hal u law. Bawipa nih ka nawl ngai u ti Bawipa nawl vawlei cung vialte hi Bawipa nawl ngai lo ahcun ram vialte a rawk foi tuk. Miphun a rawk foi tuk. Innchungkhar rawk foi tuk. U le nau karlak ah pehtlaihnak a rawk foi tuk. Ṭa le fa karlak zong ah pehtlaihnak a rawk. Cu hnu ah nu le va karlak zong ah pehtlaihnak a rawk. Innchungkhar zong ah pehtlaihnak a rawk. Khuate kip ah pehtlaihnak a rawk i societies a phuah si Khrihfabu zong ah pehtlaihnak a rawk. Miphun caah unau caah rian an ṭuannak ke pehtlaihnak a rawk. Pehtlaihnak a rawk hnu hnu cu Na lungput ah khan nangmah le nangmah i khamh duhnak a ra lai i midang zawn na ruat kho ti lai lo. Cucu Jeremiah nih zei ti? But look, cisan, zoh tuah u. You are trusting in deceptive words. Nannih cu hrokhrawl bia pe nan zum cu. That are worthless. Hrokhrawl bia vialte cu a man a tluang um lo. Lei le hle thia re tari ni a lo nga tangbu ma si bu. Jeremiah khanyi khuni nge si Jeremiah ngan pasarih hme pariat ah The way of peace they do not know. Hlen hmangmi a zummi hna cu daihnak an tlai kho lo. Lei le hle phia ching yong ti do tu ri a lo ha nyein chan ye ma phan hai mu. Nyein chan ye a sa ha na khan chin. Tandaya aa lo i a sa ha mana khan chin si e ti kha daihnak i a hram cu nawl ngai nun lung awṭawmnak vialte cu nawl ngai lo nun si e ti cu tikah nawl a ngai mi le ngai lomi kha they all have a high cost canaru na khan do tu le mana khan do tu aa lo ma tamu a yin ta a saya le Nawl a ngai le ngai lomi hi a man tampi pek a hau. Nawl a ngaimi fale ca tangka tampi liam a hau bantukin nawl a ngai lomi ca tangka tampi lian a hau. Cutikah nawl a ngaimi fale caah tangka liam timi cu na fa nawl a ngai i sibawi a kai ahcun sibawi man vialte kha liam pek a hau. Na fa nawl a ngai ramdang siang va kai ahcun ramdang siang kai man vialte pek pek a hau. Kan nu le pa nih an i ngei la lo. Na ngei la. Nawl a ngaimi caah a man liam kha an i ngei la lo. Asinain nawl a ngai lomi caah na liam dingmi cu na fa thong a tla na liam a hau na fa zu a ri na liam a hau na fa a zaw i sizung kai na liam a hau na fa amah le amah aa hrok i liam ding leiba tampi ngei na liam a hau ka cu nu le pa nih zei an ti an i ngaih lah tuk Kawl holh in cun na khan daw tu mia ya na ka tuai ji ni myo nan chin ya mi ba a long a sana a pi ne tuare Nawl a ngaimi hna caah an fale caah hrambunh le tangka pek khi nu le pa nih khin an zuanhnawh bak, an duh tuk, an duh tuk, an i lawm tuk, an i lawm tuk. Mana khan daw tu mya ye ane chet miau mya sua hma la to. Pidan. အားနည်းချက်မြောက်များစွာလာသောဒဏ်ကြေး nawr a ngai lomi hna i an tuahsernak a rami pek cham ding kha cu nu le pa kha an i har tuk. Leiba nganpi an ruah. Nun chung cham khawh lo dingmi an ruah. Nawl a ngai lomi nih hin a kan dawtu hna thazaang tam tuk an hman. Nawl a ngaimi nih cun a kan dawtu hna thazaang khi kan hmang lo. An i lawm tuk. A kan dawtu hna nih khin nawl kan ngaih ah khin kan ca an pekmi khi an i harh lo. Culawng ah Bawipa nih zeiti nannih cu daihnak lampi nan thei lo. The way of peace they do not know. Isaiah ngan 59 a hme pariat ah Bawipa a lung a dong tuk. Bawipa Pathian a lungdong tuk, a lungdong tuk i Isaiah 59 hme pariat ah the way of peace they do not know. Cucu Kawl holh kan leh ahcun ငြိမ်းချမ်းရေးလမ်းကိုသူတို့လုံးဝနားမလည်ဘူး။ Sinain Satan nih cun ငြိမ်သက်ခြင်း a ti lai cu. Hlan lio i Satan lehmi ahcun ငြိမ်သက်ခြင်း a ti cang caah Khrihfa pawl hi ငြိမ်သက်ခြင်း an duh. ငြိမ်သက်ခြင်း duhmi Khrihfa cu he kan i lo, bei eimi he an i lo. ကိုယ်တဦးတယောက်ရဲ့ဆန္ဒအတိုင်းငြိမ်သက်ဖို့စိတ်ဝင်စားရင်ဒါကိုယ်ကျိုးဆန်သောအသက်တာဖြစ်သောကြောင့်ငြိမ်းချမ်းရေးမရနိုင်တော့ဘူး။ကျွန်တော်အနေနဲ့ Khrihfa tampi nih daihnak kawl ding ah an i thawh tikah anmah duhnak tlin ding ah an kal ahcun daihnak an ngah lai lo. Daihnak cu ti Bawipa duhnak, Bawipa nawl ngainak a ra i. Atu cu the sign of fear is affecting your vision. Kannih kha ṭihnak na ngeih hnu hnu cun hmailei khua na ruat kho te lo. Cu ruangah zeidah an tuah lai? Nangmah ṭihnak an petu pa kha lehrulh naa tim lengmang lai. Ka chim ṭhan lai mu. Ṭihnak na ngeih hnu hnu cu hmailei na kal kho te lo. Cun hmailei na kalnak ding lam i na ṭihmi hna kha hrawh naa tim lengmang lai. Israel mi hna Egypt ram an kal lio ah Egypt ram lampi ummi hna kha an ṭih. An ṭih tikah an kal ngam ti lo. Cu ruang zeidah an tuah? Kha hna an thih hnu lawng kan kal lai, silole kan kir lai an ti. Kha. Ṭihnak ngei cangmi cu teincia dingmi chiahpiakmi hmanh khi an i ngei lah. Kha Adam le Evi fa an ngei, Kain le Abel an hrin. Kain le Abel kha thluachuah an i zuam. သူတို့ကကောင်းကြီးကိုပြိုင်ကြတာ thluachuah an i zuam. Thluachuah i zuam nih khan zeidah tuahter? Thluachuah an i zuam tikah khan an lungput a rawk dih. Tuzan ah tuzan ah ka chim duhmi cu ka thawknak zan ah ပြိုင်ဆိုင်ခြင်းဟာအနာဂတ်ကိုဖျက်ဆီးတယ်။ Pakhat le pakhat kan i zuam ahcun hmailei a rawk. A sia dah hau ငြိမ်းချမ်းရေးကအနာဂတ်ကိုတည်ဆောက်တယ်။ Pakhat le pakhat i zuam loin မပြိုင်ဘဲနဲ့ Lai holh in cun ပြိုင် kha zuam kan ti ko lai mu. Pakhat le pakhat tei i zuam loin pakhat le pakhat i bawmh lengmang si ahcun ငြိမ်းချမ်းရေး ra e. Cutikah a zan hmasa bik ah ka vun chim duhmi cu atu ah Johnny thum zan ah hin pehtlaihnak vialte an rawk cuahmah, an thi cuahmah. Zeiruangah biakam kan pemh lo? E thaizing Johnny li zan ahcun biakam kan pemh lo timi kha ka vun chim te lai. Biakam pemh le pemh lo kong ka chim te lai i ni ni ah pehtlaihnak vialte hi nawlngainak nih a nunter lengmang. Cu ah nawlngaimi cu a sullam a ṭhawnnak ngan tuk caah pehtlaihnak kha a fek ti an theih caah ralṭhatnak an co lengmang. Co lengmang kha. Pahnihnak, pehtlaihnak vialte hi nawlngai lonak nih a hrawh lengmang. Cu nawlngai lomi hna nih khan pehtlaihnak a rawkmi kha an hmuh tikah teirul cham an i tim, leiba cham an i tim, anmah lei paoh ah tei an duh. Cu tikah Bawipa nawlngai kha an tlolh lengmang, tlolh lengmang. Kha atu zan cu hiti hi ka van chim tuah lai mu. Zei ruang ah dah pehtlaihnak an rawk? Zei ruang ah dah pehtlaihnak an rawk? Kan Minung hi ti nun cawn kan duh lo. Learning nun cawn. Nun cawn kan duh lo. Nun cawn timi ka van chim tuah lai mu. Nun cawn timi ah hin cawn pathum te ka chim tuah lai. Cawn pakhatnak cu nun cawn. Cawn pahnihnak cu ca cawn. Cawn pathumnak cu rian cawn ti ko si mu. Cawn cawn kha. Cawn pakhatnak cu nun cawn. Cawn pahnihnak cu ca cawn. Pathumnak cu rian cawn. Kawl holh in ပထမဆုံးသင်ရမှာကအသက်တာသင်ယူရမယ် nun cawn. A voi hnihnak cu ca cawn စာပေသင်ယူရမယ် ပညာ A pathumnak cu rian cawn အလုပ်သင်ရမယ် Cu pathum ahcun minung kan nunnak ah nun cawn hi a thawk dingmi rak si. Zeiruangah kan chuah cangka in nu le pa nih kan cawnpiak cang. Kan chuah cangka in nun cawn kan i thawk kho. Tangcheu zong nih thawk kho si, hnuk din lio zong ah kan hmet lio te kan nu le kan pa nih khan nun an rak kan cawnpiak. Nun cawn kan i thawk i a nun a cawng thiammi paoh kha cacawnnak lei ah an phanh tikah cacawn an thiam. အသက်တာမှာဘဝသင်ခန်းစာကောင်းတဲ့လူတွေကစာပေသင်ခန်းစာမှာသူတို့ကဖြောင့်ဖြူးသွားတာပေါ့ Nun cawn a thiammi hna cu caan cawn tikah an thiam. အသက်တာမိသားစုမှာအသက်တာသင်ယူမှုမကောင်းရင်စာပေသူတို့မသင်နိုင်တော့ဘူး။ Nin chungkhar nu le pa nan cawnpiakmi a cawng duh lomi pawl cu caan va cawn tikah an cawn. Zeiruangah saya te nawl a ngai duh ti lo. Nu le pa nawl a rak ngai lomi cu saya te nawl a ngai ti lo. Nu le pa nawl rak ngai lomi cu sia ti nawl nu le pa nawl rak ngaimi cu sia ti nawl an ngai. Cu hnu ah caan cawn tikah sia ti nawl a ngaimi cu rian an cawn tikah boss nawl an ngai ṭhan. Nun cawnnak nih khan nawlngainak a pek i nun cawnnak nih khan nawlngai lonak a pek. Cacawnnak nih khan nawlngainak a pek, cacawnnak nawlngai lonak a pek. Rian cawnnak nih khan nawlngainak a pek, nawlngai lonak a pek. Cucu cuti na cawnmi ah khan ti nun cawnmi le cacawnmi le rian cawnmi ah khan zeidah kan hman? Mirang holh in cun idea ti idea. Idea timi cu ruahzia thiamnak. Kawl holh in cun atu khaw yu sa. Pahnihnak practical an ti. Practical timi si an tuahmi te kha kan tuah ve lai. An kan cawnpiakmi te kan tuah lai. Nawl an ngaimi te kha nawl ngai kan kan ngai lai. Hi tuah nan kan tuah lai. Kan nun cawn, ca cawn zong ah start tuah nan kan tuah lai. Rian cawn hi tuah kha practical tuah hnu khan ti it will become our habits. Cu practical kan tuahmi cu a tam deuh lengmang lai i habits timi a cit kan i ziak lai, ziak lai. Kei atu ah tete ka vun khan to lai mu. Bible ca rel kaa ziak tuk cang, kaa ziak tuk cang. Ni khat ah Bible ca na yi pathum rel rak ti hna pathum kha foi tein ka rel lai. Kaa hal lai lo. Ni khat ah nazi pali rel ka ti pali kha foi tein ka rel lai. Nazi paruk tiang ni khat ah foi tein ka rel khawh. Kaa ziak tuk cang. Cucu Bible ca rel kaa ziak mu Bible ca rel nang nazi thong hra phan cang. Thonghra phanh cang caah Baibal carel kha kaa ziak. Harnak na ton tik na tu ah Baibal ca ka rel. Kha. Midang cu ka hal hna i harnak na nan tuah zu ka din an ti. Ziah harnak ka tonmi cu zu ka din tik lawng ka lungdai an ti. Oh, kei cu harnak ka ton tikah Baibal ca ka rel tik lawng ka lungdai. Kha. Zei ruangah? Zu na din lengmang caan ah ziak. Kei zong Baibal ca ka rel lengmang ca ka ziak. Kha. A ziah mi nan tau to cang a cin pa to la. အဲ့ဒါကြောင့်ဒုက္ခရောက်ရင်အရက်တောက်တယ်။ခဲကကျမ်းစာမြေတန်းဖတ်တော့ကြောင့်အကျင့်ပါသွားတာ။အဲ့ဒါကြောင့်ဒုက္ခရောက်ကျမ်းစာဖတ်တယ်။ခါချစ်တဲ့ကစလာယူနဒီနီနလုံအတိုင်းဟုတ်လေနော်နဟာတမီခါနလုံဟာနာတန်ဒီနလုံတိုင်းခါနလုံတိုင်းမီခါယူနရီချုံတဲ့လုံတိုင်းလိုက်ဘိုင်ဘယ်ကရဲလေကလုံတိုင်းပဲဘိုင်ဘယ်စာကျိုးဒီဆောင်းပြီးမှန်ခေါ်စီဆောင်းပြီးမှန်ခေါ်စီခါ Ca na cawn. Cun rian kan cawn. Rian kan cawn tikah boss nawl ngai, nu le pa nawl ngaimi cu saya te nawl ngai an thiam i saya te nawl ngaimi cu boss te nawl ngai an thiam. Atu Bawipa nih ka zaangfah i ramdang ka rak phanh lengmang tikah Australia te hna, cun le US te hna ka rak phanh lengmang tikah nawl ngai ka chim tikah an i harh tuk. Siapa vawlei cung ah nawl ngai a har bik ee an ka ti. Cucu Kawlram in a va phanmi hna nih Kawlram in Australia phanmi, Kawlram in USA phanmi, Kawlram in Europe phanmi hna nih siapa nawl ngai hi a har tuk ee ka ti. Kei nih a si maw? Zei ruang ah dah nawl ngai a har nan ti ti. Siapa a har tuk hen ta ti aw. A si ah zeidah a fawi? Nawl ngai lo hi a fawi tuk ee an ti. Aw zei lo na fawi? Nawl ngai lo hi aho min an kan cawnpiak lo nan a fawi tuk ee an ti aw. Nawl ngai lo zong kha cawnpiaktu a um hau. Nawl ngai a harmi kha zei na ngai bal lo caah နာခံခြင်းအရမ်းခက်တယ်ဆိုတာမနာခံဘူးလို့မွေးတာနဲ့နချွတ်ံကနူလပနောငိုင်ဒငါနချွတ်ကနူလကပနန်ကhin cang အမေဖေမြမွေးပြီးမနာခံတော့ဘူးနတီးနနာခံလို့ဆရာကျွန်နောငိုင်နာဇက်တီလို့နူလပနောငိုင်မိဘစကားနာခံတာကိုအကျင့်မပါတော့ကျွန်တော်ဆံနကိုင်တန်းချေဝနနင်ကိုင်တ Tang cheu in nawl ngai i thawk law tang hra cu nawl na ngai tuk cang lai. တငယ်တန်းမှာနာခံရင်10တန်းရောက်တဲ့ခါမှာ10နှစ်ရှိပြီနာနာဖိတ်တုတ်လိုက်rian na lut rian na lut cang ah nawl na ngai rian nawl na ngai ahcun kum hra na tuan tikah nawl na ngai tuk cang lai kannih cu si loin nawl ngai kha a thawk ka in i thawk loin a laifangpi ah nawl ngai kan thawk tikah a har tuk. Kei nih ka timi cu aw nawl ngai a har tuk ti kei cu nawl ngai hi kaa foih tuk zei ruangah ka rak cawnnak sau tuk cang ကျွန်တော်အတွက်မနာခံတာပိုခက်တယ်နာခံတာပိုလွယ်တယ်။ Ka caah cun nawlngai lo khi a har i nawlngai hi a har tuk ruangah nawlngai lei kha kaa ziak cang i nawlngai lo lei kha kaa ziak ti lo. Curuangah a har ruangah si lo, naa ziak lo ruangah si. Kha. Cutikah nini ah evaluation timi ra. Evaluation timi cu Laiholh in cun hmuhning tuaktan ti sai cu. Kawl holh in cun pian le dong ta chi, pian le dong ta chi ti hmuhning tuaktan ti sai. Hmuhning tuaktan timi cu pian le dong ta chin si caah zeidah kan tuaktan lai. Hika hin cun keimah nih ka chimmi cu hmuhning tuaktan timi idea kha na tuaktan lai. Idea na hmuh ding. Mipa pakhat zong nawl ngai lo. Mipa pakhat zong na nawl ngai. Khakha idea kha na tuaktan lai. Practical mipa pakhat rian tuan zero na rian tuan thiam lo. Pakhat pa zero zero rian tuan a thiam kha. Cun habit khipa khi a zia khi zero na khatin a chiat. Khipa khi a zia zero na hit a tha. O kha kha evaluation kan ti. Tuaktan. Cu tuaktan caan a phanh tikah cun zeidah ra kannih nih khan a zia ṭha maw ṭha lo a thinlung ṭha maw ṭha lo tiah kan timi kha event si voikhat te vuk na ti sia cun event in cun thinhunnak lawng te ra lai khat ti khan si loin a zia ṭha maw ṭha lo rianṭuan a thiam maw thiam lo a ruah zia a thiam maw thiam lo tin direct ti loin aho nih dah a zohkhenh khoika dah nun a cawn nun cawntu ṭha ngei maw timi na va ruah piak khawh ahcun na ngaihthiam khawh tuk lai na ngaihthiam khawh tuk lai lu tiau gu no tu a tui kho kau ma kau let tui kau ma kau a cin sa la kau ma kau ci lai lu si na zoh sia cun chat chen be do khai me sei su to me piatana po me a lo phyo ma ve အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့သူ့ကိုပျိုးထောင်တဲ့လူရှိလားနော်သူ့အတွေးခေါ်ဘလို့ပျိုးထောင်လဲလက်တွေ့ဘလို့ပျိုးထောင်လဲသူ့ရဲ့ဆရာဘလို့လဲသူဘာမှအကျင့်ပါတယ်ဆိုတာသွားစဉ်းစားပြီးနဘရောပြက်စီအစွန်းစာနာထောက်ထားမှုတမီဇွန်ရောနကရလာခပါခါနလှဒုတယ်လို့ဇေရောငါမီနုံစုဘပလကန်စရချာလှဒင်းစလောစနန်ဇီယာဇာစုဇွန်ပြတ်တူနန်ဇွန်ပြတ်ချာလှခေါ်စီ Ka chim than lai mu. Minung cu Bawipa nih a kan ser caah hlawt ding an si lo, hlawt ding an si lo. Ziaza cu cawnpiaktu nih an kan cawnpiak caah hlawt khawh a si, hlawt khawh a si. Nawl ngai lo kha cawnpiaktu nih an kan cawnpiak caah hlawt khawh a si. Nawl ngai zong cu no, hlawt khawh a si ko. Cutikah kha i evaluation timi kha nun na cawn si ahcun Ca na cawn si ahcun, rian na cawn si ahcun, kha mi he biakam sermi sullam na pemh lai. Chanaro ka no luri go no bawa tin na bawa tin luri than bawa tin ne sapi tin ne အလုပ်တင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တုံးတအားကောင်းလာပြီးတော့ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတော့စာချုပ်ချုပ်တာတို့ကတိပေးတာတို့သဘောပေါက်လာပဲ Nun kan cawn si ahcun, ca kan cawn si, rian kan cawn si ahcun, kan hawikom kan i tonmi hna he kan i zohkhenh thiam si ahcun, ruanzawn ruah kan thiam si ahcun, biakam ser tikah khan kan i foih tuk lai. Biakam sullam kan pemh lai. Biakam timi cu ti zumhtlakmi he kam dingmi thil si. Biakam timi cu ti zumhtlak sinak langhter a si. ကျွန်တော်တို့စာချုပ်ချုပ်ရဲဆိုတာနော်ယုံကြည်အားကိုးထိုက်သောသူနဲ့ချုပ်ရတယ်စာချုပ်ဆိုတာယုံကြည်အားကိုးထိုက်သူကိုတည်တည်ပြရတယ်ယုံကြည်အားကိုးထိုက်သူတည်ပြလို့ရှိရင်အဲ့ဒါစာချုပ်လို့ခေါ်တော့ပေါ့ဆိုတော့ဒီမှာတူတူအမှု biakam timi Bible ca hi biakam in mi tampi cu zoh loin vancung phannak in an zoh. Tuzan cu khakha ka vun chim lai mu. Bible ca hi mi tampi cu biakam in zoh loin vancung phannak ca an zoh. Vancung phannak ca an zoh tikah cun a lampi khan kawl lengmang tikah khan process an ngah kho lo. Event ah an tla lengmang. Process timi cu thazang an ngah kho lo. A sheng maya hnai mu. ကျမ်းစာဖတ်တဲ့လူတွေကနော်စာချုပ်နဲ့မဖတ်ဘဲနဲ့ကောင်းကင်ရောက်ဖို့အတွက်ဖတ်တော့ဘာအချိန်မှမရဘူးစာချုပ်နဲ့ဖတ်ရင်နာခံခြင်းဝင်လာတယ်မနာခံခြင်းဝင်လာတယ်နာခံလေလေစာချုပ်နားလေလေလေမနာခံလေလေစာချုပ်နားလေလေလေ vancung phanh ding ah na zoh sin ကောင်းကင်ရောက်ဖို့ဖတ်လို့ရှိရင်ကျမ်းပိုက်မကြိုက်တာတွေအားလုံးဖယ်ပြီးတော့ကောင်းကင်ရောက်မယ်ကျမ်းပိုက်တစ်ပိုက်နှစ်ပိုက်လောက်ပဲရသွားမှာ vancung phanh ding an rel sia cun Bible ca kha na duhmi pakhat lai lo na duh lomi lawng na duh zawn zawn te pahnih pathum te lawng na lak lai khan na relmi nih khan na lungthin kha a sersiam kho lai lo nangmah zawn lawng na ruah lai zeitindah vancung ka phanh kho lai timi lawng na ruah lai cu lawngah vancung phanh ding ah Bible ca rel loin biakam in na rel lai Vancung kong a chim lo Baibal ca nih. Van le vawlei sertu Bawipa kong a chim. Van zong aa tel i vawlei zong aa tel. Hi biakam timi na rel si ahcun biakam na rel deuh lai. Biakam nih nawlngai a duh ning. Biakam na rel poah khan nawlngaimi nih an co lengmang. Biakam na rel poah nawl ngai lomi khan tlau lengmang. Israel miphun hi zei ruang dah hi tluk in harnak an ton? Jeremiah nih zeiti nannih cu lihchim nan zumh sual. Ci shu law te no di lei le hle phia ching yong mi bi. Zo tuah nannih cu lih le hrokhol nan zum cang. Curuangah tihnak nan khat lai. Kha lei le hle phia ching ka van chim ta lai mu. Israel mi hna Egypt ram Canaan ram an va luh an va kal lio an lut lio. An luh rih lo le Moses nih minung 12 a thlah hna. Canaan ram va zoh tuah u ti. Bawipa nih a chimmi cu Canaan ram ah khan ti khuaihliti le cawhnuk in a khat lai. Nannih cu khuaihliti cawhnuk umnak ah kan kuat hna lai i ka nawl nan ngai lai i vawlei cungah thluachuah cobimi ah kan ser hna lai ti. An i thawh i Canaan ram an luh hlan ah an va zoh tikah minung pahlei nih an kal i pahra nih zeidah an va hmuh? Canaan ram ummi hna Filistin mi hna cu ti an ṭhawng taktak, an fim taktak, an thluak ṭha tuk, rangleng an nei, thingthei a um, khuaihliti um, cawhnuk um, a ummi vialte an va hmuh dih. An va hmuh dih. Moses nih an rak kir tikah zeidah an ti? Na chimmi vialte a hman dih e an ti. Cawhnuk zong a um taktak, khuaihliti zong a um taktak, Canaan ram Filistin mi a ṭhawn zong an ṭhawng taktak, a fim zong an fim taktak, a sang zong an sang taktak, cawleng zong an nei taktak kha an chimmi dah hman dih. They bring a good the right news. Right news. An rak phorhmi thawng cu a hman dih kha. Asinain zeidah an rak phorh? They brought them fear. Ṭihnak pi an rak phorh. Zei ṭihnak? Cu pawl cu cu bantuk an ṭhawng tuk caah kannih hi kan ṭhawng lo caah kan hme tuk caah san kan tlai lo caah anmah caah they are like giant, we are like dwarf. Annih cu vui bantuk an si, kannih cu hngiarte bantuk an si caah hngiarte bantuk an si caah kan tei bal lai lo ee kha kan tei bal lai lo timi cu Bawipa nih a chimmi si lo anmah hmuhning anmah hmuhning kan tei bal lai lo an kan tei colh lai timi kha minung pahra nih an hmuh hruaitu pahra nih an hmuh ziang hruaitu pahnih Joshua le Caleb nih kanmah nih cun kan tei lai lo Bawipa nih a kan tei piak Bawipa nih a kan tei piak caah kan va hmuhmi vialte kha kanmah ta si ko i kan lut lai Bawipa nih a kan tei piak lai an ti ngam kha biakhiah aa khat ti lo an biakhiah aa khat lo. Judgment, they have the different judgment. Anih kha biakhiahnak kha an i dang. Kan tei lai lo timi pahra, kan tei lai timi pahnih kha zoh to kha. Jeremiah nih zei ti? Lihchim nan zumh e ti. Lihchim nan i bochan. Kan tei lai lo timi cu lihchim su. Kan tei lai timi kha biatak su. Bawipa nih nan tei lai timi kha kan tei lai lo an ti cu kha. Bawipa chimmi kha chim ti loin anmah ruahnak an chim. Phaya na khen pio le hau ma pio ve ne taro ye amiu pio la. Anmah hmuh ning an si taro ye ami anmah hmuh ning kan tei lai lo an ti ruangah an ngan tuk caah minung hi ngan tuk ruangah tei si lo biakam ruangah tei si. Minung hi ngan tuk ruangah tei si lo, nawlngai ruangah tei si. Anih khan biakam le nawlngai kha an thei ti lo i mit hmuhmi in kan tei lai lo an ti. Anmah tein tongta de. Anmah tein hmuhning kha an tuaktan tikah tei dawk an si lo, an ngan tuk e an ti. Atu zong Rangoon ah kan um mu. Nan nih Australia nan um mu. Adelaide ah. Tu Rangoon ummi Laimi ka hoi le vialte cu Kawlmi hi kan tei lai lo an ti. An fim tuk, an ṭhawng tuk, an rum tuk ti si. Ah, Kawlmi cu an rum tuk, an ṭhawng tuk, phaisa an ngei tuk, an fim tuk, ca an thiam tuk, an zia ṭha tuk le Laimi cu kan hrawkhrol, kan zia chia lo, kan fim lo, kan thiam lo, phaisa kan nei lo, kan tei lai lo an ti kha. Khakha Laimi hmuh ning si cu. Laimi nih Kawlmi kha a ngo zong an ngo, a sang zong an sang. Kei hoi na cu zei ti siapa Kawlmi na lo ve ti zei ruangah ti na sang ning le na mui na mui Kawlmi Kawlmi kan lo a sullam lo mi. A sangmi paoh Kawlmi lo, a niammi paoh Laimi lo timi cu sullam lo mi su. Zei ruangah Laitlang ah Bawipa nawl kan rak ngai lo caah Bawipa nawl ngai kan rak pemh lo caah nawl a ngai lomi hna thluachuah kan phorh caah kan si rak fak caah kan ruahnak vialte niam dih cang. Cu ruahnak niammi vialte kha biakam na pemh hnu lawnglawng ah na ruahnak a sang lai. Ruahnak sang cu ti thazaang in kal si loin biakam pemh in a kal si a ti. Kha tu cu biakam pemhnak lei ka vun kal ta lai mu. Biakam timi cu ti nawlngai in tuaktan lengmang si. Nawl na ngai lo ahcun biaceihnak ra lengmang lai. Biakam kha nawl na ngai lo ahcun biaceihnak ra lengmang lai. Atu zong hi Bawipa nih kan zaangfai dum te kan cawk. Dum kan cawk i tu hi meithla ni 15 kan in pek dih lai tiah kan ti. Cu kan cawkmi nu nih zei ti ni 15 ni nan ka pek lo ahcun nan sung lai ti kha bia kan ceih cang. Ni 15 mei ni 15 ni ah nan ka pek lo ahcun nan ka pek ciami vialte nan sung lai a ti. Kan pek ciami kha kan sung dih lai. Bia kan i kam lio ah biakamnak ah phaisa kan pek cia. Hi kan in cawk cang i mei thla ni 15 a zate kan in pek lai tiah bia kan i kam i sa cho kan cho i kan pek cia. Kan pek cia. Atu a tangmi kha a tlawm deuh tang. Cucu mei thla ni 15 nan kan pek a tam deuh nan kan pek cia mi nan sung dih lai ti ruangah biakam tlawh ruangah kha nawl ngai lo ruangah cucu zei ti siapa hi mei ni 15 ni na pe kho lai maw ti ah ka thei lo eh ti na pe kho na sung di tung lai aw ka thei lo eh ti cucu na ṭih lo ma ṭih hlah zei ruangah Bawipa nih pe ti cu keimah nih ka tuah lai ti kannih cu Bawipa tuahmi langhter lawng kan rian si hi na dum hi a cawn an in chuah te Bawipa nih pe ti cu keimah nih ka tuah lai ti kannih cu a nawl ngai ding an si. Kan hmai ah Bawipa nih a chiahmi kha kannih nih Bawipa nawl ngai in luhhnawh tim loin midang nih an chimmi in luhhnawh naa timh si ahcun Look, you are trusting in deceptive words. သင်တို့သည် သူတစ်ပါးသယ်ဆောင်နေသောသတင်းစကားကိုယုံမိပြီ။ Atu le Kawlram cu mi nih he te Facebook an chimmi khan zumh cu. An zumh tikah cun daihnak um ti lo, daihnak um ti lo. Pehtlaihnak zong kha a dam ti lo, pehtlaihnak zong an rawk, pehtlaihnak zong a thi cuahmah ko, thi cuahmah ko. Zei ruangah biakam pemh lo lawng ah si ti. Sa chuh biakam bia kan i kammi vialte hi Bawipa he biakamnak tluk in a fekmi um lo. Thaizing Bawipa na kan zaangfah le John nili ni ah Bawipa he biakamnak a feh ning ka chim te lai i minung pakhat le pakhat bia kan i kammi a feh lo ning hi zeilawng ah bia a kammi hna nih an pemhmi a tlawm tuk caah bia bia nu le va bia an i kam bia an i kam i an i ṭhen zeilawng ah an biakam a fek lo. Nu le va bia kan i kam, fa kan hrin, kan fale nawl an ngai lo zeilawng ah nu le va kha kan fale hmai ah kan i rem lo, kan fale hmai kan i si lengmang, kan i si lam kan fale nih khan ah nu le va si a foi lo, kan nu le pa nih a si a foi lo, kan fale zong kha biakam an pem ti lo, biakam dang ka chuak timi an philh. Kan tefa hna kha biakam dang kan rak chuak timi an philh. An philh tikah a fek nang hmun ah an kal kho ti lo, kal kho ti lo. Kha atu cu Bawipa na kan zaangfah lai i nihin cawli thum ni ah pahnih pek kha aa lung cang. Sasan i aa lo te kum i i theihsualnak tampi ruangah pehtlaihnak tampi an thi ee. I theihsualnak tampi ruangah pehtlaihnak tampi an thi ee. Pehtlaihnak a thi lengmang mi hi i theihsualnak ruangah i theihsualnak pawl hi nawl ngai lo ruangah nawl ngai lomi vialte hi biakam pemh lo ruangah a si ee timi kha tuzan ah hmasa bik ka van chim duh i tuzan cu Bawipa na kan zaangfah i a zan khatnak kan si caah pehtlaihnak vialte an rawk cuahmah an thi cuahmah lio a si. Zeiruang dah an rawh? Zeiruang an thi ti si ahcun biakamnak pemh lo ruangah le biakamnak kha a sullam pemh lo ruangah le nawl ngai lo ruangah an thi cuahmah. Thaizing ah a si ahcun atu lio i Kawlrampi zong siseh, ramkip a phanmi Laimi vialte zong siseh, zumtu hna zong siseh, hi tluk lungretheih le ṭihnak kan khatmi hi nawl ngai lo nak na ra. Ṭihnak na ngeih cang a si ahcun na ṭihnak kha a karh lengmang te lai, karh lengmang te lai. If you have fear, then your sadness will increase. Ṭihnak na ngeih si ahcun na ngaihchiatnak kha a karh cuahmah te lai. Minung pakhat na ṭih si ahcun na ngaihchiatnak karh lai. Miphun pakhat na ṭih ahcun na ngaihchiatnak karh lai. Uktu pakhat na ṭih ahcun na ngaihchiatnak karh cuahmah ko lai. Pahnihnak, your complaining will increase. Complaining timi cu Lai holh in cun he tiah lungtlin lonak chim khi. Nyi nyu saka na lungtlin lonak kha tam chin lengmang lai. Mi kip kha na chim lai. Na lungtling lai lo, na lungtlin a karh chin lengmang lai. Cu hnu ah na lung chungah khin thil a tangmi a cangmi paoh khi a si hnga maw, a si hnga maw, a si hnga maw na ti lengmang lai. Cu hnu ah hnulei kir duhnak a ra lengmang lai. Hnulei kir duhnak lungput na ngeihmi kha nawl ngai lo ruangah a ti. Thil an tawnmi paohpaoh khi a si hnga maw na ti lengmang mi kha nawl ngai lo ruangah. Lungtlin lonak he na chim lengmang mi khi nawl ngai lo ruangah. Na ngaihchiatnak a karh cuahmah mi khi nawl ngai lo ruangah. Zeiruangah nawl na ngai lo? Biakam sullam na pemh lo. Kha atu-zan cu a donghnak te ka vun chim lai mu. Minung hi chimhrintu kan hau. Kawl holh in cu mu soma pehpintu ta lu re. Mirang holh ah cun we need mentors. We all need mentors. Minung hi mentors kan neih hau. Mentors timi cu Kawl holh in lampia posang aa petu lu re. Lai holh in cun lam hmuhsaktu, cawnpiaktu, dawtu, zawnruah piaknak ngeitu kan hau. Cu pawl nih zeidah an kan cawnpiak? Annih nih khan orientation an kan pek lengmang. Orientation timi cu thil hi na hmuh ning in a si lo. Hitihin a um timi kha an kan chim. Kan minung nih kan hmuh ning cu a foinak kan hmuh kan i tim lengmang. A lenglei in kan hmuh lengmang. A chunglei kan purh kho lo. Cun mentor pawl nih khan chimhrintu pawl nih khan a chunglei kha an kan chimh. Khi pa khi a sual tukmi khi khi si lo. Zeitin a si? A nu le pa, a pi le pu nih thluachuah an kawl lo caah, a nu le pa, a pi le pu i thluachuah an kawl ti lo caah, nawl an ngai ti lo caah an fapa cungah a tlungmi si. Aw, ka zaangfak tuk e. Aw, na zaangfahmi kha hman. A zawn na ruahmi kha hman. Curuangah amah khi khi chatsannak luat dingah bawmtu tampi hau. Aw. Kha kan mentor ngeimi orientation cawnpiaktu ṭha ngeimi cu huat dingmi an nei lo. Zaangfah ding le bawmh dingmi lawngte an nei. Curuangah Bawipa nih zei ti ngaihthiamnak hmang u, tangdor nun hmang u, daihnak hmang u, a dih kho lomi kan pek hna ti lengmang cu. Thaizing cu daihnak hi a dih kho lo timi hi khua kan rat biakam pemnak in a ra timi ka chim te lai mu. Kha a si le tuan cu cuticun a donghnak le phan lai i thaizing tu ah i tong ṭhan u si mu. A donghnak le thlacamnak ka vun tuah lai i donghnak caah tuah ke mei thla ka cam lai kan zaten dir u si la thlacamnak ka vun tuah lai mu. Kha zumtu hna Adelaide Chin Christian Church ACC Khrihfabu i nu le pa u le nau hruaitu vialte hna nan hmai ah tuzan Bawipa lio zan khatnak kan dirter tu ah zan khatnak kan dih cang tu ah donghnak ding ah kan tlun hat thluachuahnak ka mun tak lai mu ka pa na min sunparnak tlung seh na sunlawinak lang chin lengmang seh tuzan ah pehtlaihnak vialte pakhat nu pakhat an rawk pakhat nu pakhat an thi zei ruangah nawl ngai lo ruangah timi vun pem ding ah Baibal chung na kan chimmi, prophet nih a kan chimmi, Bawipa sin a chimmi pakhat hnu pakhat kan vun zuan hnawh cang lai. Tulahi na fale innchungkhar an tlung.